Don Magno, c'est le grand gagnant du Charles de Ginesté, entraîné par cet homme. Bravo Thomas, on va se tourner vers là. Alors première réaction, il s'est envolé franchement le cheval. Oui voilà, c'est un cheval qui avait bien gagné la fois dernière, j'avais fait l'impasse et c'est un cheval qui a des problèmes un peu, qui est un peu raide hier comme ça. Donc on avait tout axé sur cette course là où pour moi il avait une première chance, il n'y avait pas les femelles à battre. Donc voilà, il a fait voir aujourd'hui que c'est un bon cheval et il a gagné avec la manière. T'es associé sur ce cheval, présente-nous tes co-associés, les deux autres propriétaires. Ouais, ben là, c'est des amis. Christian est un ami de longue date, ça fait 10 ans qu'on est ensemble, qu'on se connaît, on a gagné des grandes courses, moi, en tant que jockey. Maintenant, c'est l'inverse, je suis entraîneur et j'entraîne pour lui. Et, c'est plus une passion entre amis pour se faire plaisir. Et Didier est arrivé par l'intermédiaire de Christian, que je ne connaissais pas, et c'est comme ça qu'on crée des bonnes aventures pour les courses, c'est ce qu'il faut. Merci Thomas, merci, félicitations. Félicitations, la photo pour ce fils de bénévolo de Paban, Don Magno, élevé par la regrettée marquise de Moratala. Fils de bénévolo de Paban et de Marouti, donc entraîné par Thomas Fourcy qui restait sur une victoire. Les propriétaires et son jockey Jérôme Cabre. Jérôme qu'on va interviewer dans un instant. Voici le gagnant qui tourne ici. C'est Le France, le frère de Paban de France qui a mené toute la course et qui avait 3-4 longueurs d'avance dans la ligne d'en face. Et Jérôme s'est rattrapé. Jérôme, félicitations. Jérôme qui a rattrapé finalement Le France. Alors ta réaction quand le cheval s'est envolé? Non, bah bien, déjà la dernière fois il avait fait voir quelque chose de sympa et il fait que monter sur ses courses. Donc aujourd'hui il l'a fait vraiment facile, je suis même venu un peu trop tôt. Du coup il se reprend, mais bon, la qualité a parlé. Merci, félicitations.